Sisimiuniit takusassat tusagassallu. Peqatigiiffik Qimusseq nutaamik siulittaasortaarpoq. Qimussertartut eqqarsaatigalugit siulersuisunngortut assigiinngitsunik suliniuteqartut siulittaasunngortup ilisaritinneqarnermini oqaatigaa. Peqatigiiffik Qimusseq nutaamik siulittaasortaarpoq. Henrik Iversenimik ateqarpunga, Qasigiannguaneersuuvunga. Taava januaarip 12-ianni ataatsimeersuarnermi qimussimik siulittaasunngorpunga. Siulersuisut nutaat peqatigiiffiup Qimussip inerisarneqarnissaanik suliniuteqarput. Ilaasortat maanna 80-iusut amerlisarneqarnissaat siunertaraat. Tassuuna siullertut siulersuisut ataatsimiinnitsinni ilaasortat amerlisarnissaannut aallarniutigiliarsarivarput Avannaata Qimussersuata kingorna. Illoqarfimmi angutit pissartanngorniutsinneqartalernissaat aallartinniarlutigu. Tassanngaanniit aallartilluta suliniutillu allat aqqutigalugit ilaasortat amerlisarnissaat anguniassavarput. Avannaata Qimussersuanut anguniutitsinissamut tunngatillugu siullerpaamik meeqqanik aamma peqataasussanik anguniutitsisoqassaaq. Aap, tassa taanna Avannaata Qimussersuanut anguniunissaq pisussaavoq 11. marsi. Meeqqat 4-anni anguniutissapput. Taakku inissavinnut inissereerput, taamaallaat tassa taakku aningaasanaasut kisima aporfiupput. Kisianni aningaasaqarnerup tungaatigut ajunngilaq, ajunngitsumik inissisimavugut, aamma naammassinissaa qularnanngilaq. Illoqarfimmi maani anguttut qanoq apuunneqassappat? Helikopterimik Aasiannut ingerlassapput, taanna paasikannereerparput 20-ianni helikopteri maanga tikittussaasoq aallerluni. 24-ianiiloqqooqaaq taakku marluk naatsorsuutigineqarput. Avannaata Qimussersuanut anguniutsitsinerinnarmik peqatigiiffik Qimusseq suliniuteqanngitsoq erseqqissaarusuppaat. Malunnarpoq taama paasiniarneqartarsimasoq maani Avannaata Qimussersuaannaa eqqarsaatigineqartoq, kisianni taamaannginnami. Qimmeqarnerup siunertara sineriak tamakkerlugu qimmeqarfinni ila sukkaniunnerinnarmik suliaqanngilaq, sorparujorujussuupput suliassat, soorlu qimmit kapornaartarnerat tunngasut ilaa maani nanertut tunerusumik suliniutigineqarsimagit, tamakkuupput suliarineqartussat kommuni suleqatigalugu. Taama sorparujorujussuupput qimmeqarnerup tungaanut suliassat. Siulittaasunngorlaaq Qasigiannguarmiuunermini nammineq qimmeqarsimasoq Sisimiuni qimmit amerlisarneqarnissaanut suliniuteqarusuppoq. Qimmit ikilisimapput malunnartumik. Malunnartoq taanna qimmit ikilisimaqaaq maani, affaannanngorsimannguatsiarput, taanna malunnarpoq. Amerlisinneqaqqissappata qanoq tapersersorneqarnerusariaqarpat? Tassuuna nalunngilara naalakkersuinikkut qimmit amerlisarneqarnissaa anguniarneqartoq, neriuppunga taanna ingiaqatigalugu qimmit amerliartulissasoq maani. Avannaata Qimussersuanut anguttut tallimat Aasiannut assartorneqassapput, aamma meeqqat Avannaata Qimussersuaraanut unammiartortussat Sisimiuniit helikopterimik Aasiannut assartorneqarumaarput. Arctic Circle Race marsip 31-aniit aprilip aappaata tungaanut ingerlanneqartussaq piareersarneqarluni aallartippoq. Kajumissutsiminnik suleqataasartut atortunik tupeqarfissamut assartugassanik piareersaallutik aallarteruttulerput. Atortussanik isumaginnittut ilaat Arctic Circle Racertoqarnissaanut ullut 52-iinnanngortut piareersarlutik sulisarnerat aallarnisaleruttorpoq. Marlunngornermi unnukkut issittukasiunera aporfiginagu containerimik imaajaapput. Aajuna ukua siulliullugit qujassaaviit generatorimernerlu immaqa peerutigaat. Nalusarpugut uagut suup poortortarnerat qanoq iliorasarneq. Taava misissoqqaalaariarlugu. Piigassagut piissavagut. Maani illoqarfimmi atoqqaagassat. Taavalu ukua nappartat piigassat. Arctic Circle Race-ip ukiuni tallimani kingullerni agguaqatigiissillugu 3,2 millioner koruuninik missingersuuteqartartup piareersarneqarnera tassa aallarterivippoq. Tassa piareersaatit ingerlapput maannamut. Assigiinngitsut piareersaatit siulliit taakkua ingerlapput. Soorlu campeqarfissaq, arpaffissaq isikkussaa, soorlu løjpit qanoq ittut atorneqassappat aqqutisuut tamakkua piareersarlugit ingerlanneqarput. tammaarsimaarfissamullu atortunik pisariaqartinneqartunik tamanik assartuinerit aningaasartuuteqarfiunerpaasartut maanna pilersaarusiorneqaleruttorput. Assartuinissaq siulliit qaqugu pisussaanersut nunat timaanut tamakku inississorlugit ingerlanneqarput. Taavalu aamma peqataasussat nalunaarsortut maannamut taakkua ingammik nunani allaninngaanneersortaasa tikisinnissaat najugaqarnissaat tamakkua aamma massakkut sulianik ingerlaleruttorput. Nalunnguarfimmi marsip 31-ani Arctic Circle Racerluni unammersuartitsinissaq aallartinneqassaaq. Ulluni pingasuni ingerlanneqarnerani kajumissutsiminnik suleqataasartut pingaaruteqarluinnarput. Taakkualu paasissutissiiviginiarlugit stormødemik taaneqartartumut aggersarneqarnissaat piareersarneqarpoq. Tassani pisussat nassuiaatigineqartarput suleriaaseq nassuiaatigalugu taavalu aamma sumi pisariaqartitsisoqarnersoq ikiuuttussani, tassani nassuiaatigineqartarluni taava kingornatigut assigiinngitsunik akisussaasut siaffit. Tassa immikkoortortat 31-ugamik Arctic Circle Race iluani. Taakkua pisortaat suussiaffillu naapinneqarsinnaasarput aamma. Akilinermit Arctic Circle Racemut peqataajumallutik nalunaarsimasut aamma maanna attaveqarfigineqalereerput tikissinnaajumaarnissaallu neriuutigineqarpoq. Iqalunninngaanniit aamma sisorartartut peqatigiiffiat peqataajartorniarluni aamma nalunaarnikuugami taakkua oqaloqatigillattaavagut pissanganarpoq iluatsissanersut neriuppugut aamma taakku alutornaqutaassagamik tassa Iqalunninngaanniit toqqaannarlugu Sisimiuni peqataajartorusuttut. Atortunik isumaginnittut sulinerat aallartilaaginnarpoq. Sapaatip akunneranut unnuit marluk imaluunniit pingasut akunnerni marlunni sulisarneq Arctic Circle Racep naammassineqarnissaata tungaanut ingerlanneqartassaaq. Tassa nuannersiartussaagaasiit qasujartuaarnerput najoqqutaralugu illartaleriartuaarusaassaagut aasiit. Suna tamarmi suliaq naammassiartuaarpoq qungujuttaleriartuaartaratta. Taavalu immitsinnut immaqa qanilliartoqqinnerulerluta nuannerseqqittarpoq taamaalilluni. Arctic Circle Racemik aaqqissuussinerit 21-issaat ukioq manna ingerlanneqassaaq, arpaqataasartullu 200 sinneqartarput, 40 procentiilu nunanit allaneersuusarput. Kommunimut qinersinissamut ullut 50-iinnanngorput, Sisimiunilu partiit ilaanni qinigassanngortinniartut maannamut saqqummiunneqareersut arnartaqarpianngillat. Qeqqata Kommunianut Sisimiuni qineqqusaartussat Siumut Sisimiuneersut qulit qularnaatsumik saqqummiunneqareersimalerput, angutit qulingiluat arnarlu ataaseq. Arnanik amerlanerusunik sassartitsinissaq ajornakusoorsimanerami. Immaqa taamatut oqartoqarsinnaavoq. Tassami aamma partiitsinni aamma arnat amerlanerusinnaaneraat taanna aamma ujartorparput. Siumup Sisimiuni siulittaasua oqarpoq arnanik amerlanerusunik aammalumi inuusuttunik arnani angutinillu kommunimut qinersinissamut sassartoqaqqullugu kaammattuisarsimagaluarlutik. Sassartoq ataaseq soorunami naammaginarsinnaanngikkunaraluartoq ilaannut, kisianni pingaarnerpaarpaajusoq tassa innuttaasunut sullisserusuttut sassartarput, pinngitsaaliissutaasinnaannginnami suiaassuseq pingaarnerunngilaq. Evelyn Frederiksen, Siumut Sisimiut sassartitaani arnartatuaavoq, arnallu allat sassaqataanngimmata maqaasivai. Maqaasinarsinnaavoq kiserliornarsinnaagami angutit akornanni arnartaalluni kisimiilluni. Evelyn Frederiksen oqarpoq arnat inuiaqatigiinni suleqataanissamut tunuarsimaarpallaartuugunanngikkaluartut allatigut suleqataasarmata. Sisimiut illoqarfiat eqqarsaatigissagaanni peqatigiiffilerinermut soqutiginninnera immaqa tassaniinneruvoq. Politikkimut soqutiginninnerat tassaniippallaarani. Peqatigiiffilerinerit qiviarutsigit peqatigiiffinni soorlu timersoqatigiiffiit Qeqqata Kommuniani Sisimiuni Kangerlussuarmilu 19-it nalunaarsorsimapput, taakkunannga siulittaasut arnat arfiniliupput. Tassa angutit aqqanillit. Tassani naligiikannersorujussuarmik inissisimasinnaapput pissutigalugu timersoqatigiiffiit tamarmik siulittorneqarnermikkut arnartaqartitertuaannaramik. Kommunalpolitikkimulli arnat soqutiginninnerulersinneqassappata iliuuseqartariaqarlutik Erik Jensen oqarpoq. qaammarsaanerusariaqarpugut immikkoortortaqarfitsinni suunuku suliarisarigut, politikkimi ukua suut akisussaaffiit suunuku suliarinerusartut, taavalu immaqa arnat soqutigisaat immaqa aamma allaanerulaarsimasinnaavoq, politikkimi immaqa suliaqarneq immaqa tunulliunnerulaarsinnaavaat naluara, kisianni nalunngilara partiit allat arnartaqarnerusartut, uagullu arnartakinnerulaartugut. Taamaattumik taanna arlaatigut qanoq iliuuseqarfiginiartigu immikkoortortaqarfitsinni eqqartuivugut aammalu qularnanngilaq ukiuni tulliuttuni aamma qanoq iliuuseqarfigiumaarparput, qaammarsaaneq inuiaqatigiinnullu paasissutissiineq annertusartariaqarparput ilutsinni aamma partiitsinni. Arnat kommunalpolitikkimi peqataanerulissappata iliuusissat suut iliuuserisariaqarpat? Tassa uaniiginnarpoq kajuminneq, ila allanngueqataarusunnermik nikisitserusunnermik kajuminneq tassaniippoq. Soorunami peqatigiiffikkut taanna anguniarneqarsimappat taanna ataqqissavarput. Aamma Eeriup oqarneratut immaqa qaammarsaarnerusinnaavugut, kommunalpolitikkimi suut suliarineqartarpat, suullu aalajangiiffigineqartarpat, suullu sinaakkusersorneqartarpat, assigiinngitsorpassuit tassaniikkamik soqutiginnilersitsisinnaasut. Kisianni tassa oqarnittut pinngitsaalisinnaanngilagut, immaqa taanna sapiissuseq alloriaqqinnissaq arnat ilaasa immaqa tunuarsimaassutigilaarsimanerpaat naluara. Kommunalpolitikki ilungersunarsinnaasunik suliassaqarfiusartoq kommunalpolitikerit nalunngilluarpaat, naak suliat tamarmik oqimaatsuinnaaneq ajoraluartut. Suliassaq oqimaappallaartarpa? Suliassaq ilaatigut oqimaassinnaavoq, aap. Kisianni aamma tunniussimagaanni imminut suliassarlu taanna suliariniarlugu oqimaassusaa apeqqutaajunnaartarpoq. Siumup Qeqqata Kommuniani ilaasortaatitaani arnartatuaagaluarluni kommunalbestyrelsimi angutit kisimik isummersoqatigiinneq ajorlugit oqarpoq. Isummersoqateqartarpunga aamma arnat saaffiginnittarput aamma isumanni tunioraasarput. Kisianni pinngitsooratik arnartaqartariaqarput. Arnat allaanerulaartumik eqqarsartaaseqarami angutinut sanilliullugu. Taanna misigissutsinut aamma qaninnerusunut aamma arnat eqqarsartaaseqartarnerat taanna maqaasisaratsigu. Taamaattumik aamma immerneqartarnissarput tassa taakkua tungaaninngaanniit pisariaqartikkatsigu ujartortarpagut. Misilittagaqareersoq isumaqarpoq kommunalpolitikeriussagaanni piffissaqarluni sulinissaq pingaaruteqartoq. Kajunngerisariaqarpoq pissutigalugu taamatut arnaalluni politikkimi suliaqarnermi ilaquttat tunulliuteqqajaaneqartarput, taakkuali piffissannguara nammineq atugassara taakkununnga atorniartarpara. Imaassinnaavoq aamma tassaniittoq piffissarujussuarmik tigusisinnaasarmat. Arnalli kisimik amigaataanngillat. Siumut Sisimiut qinigassanngortitaasa amerlanersaat inersimasuupput, 38 70-illu akornanni ukiullit 30-liineqanngitsorlu ataasiinnaalluni. Kinguaariit paarlaakkiartulernissaat piffissanngoreersimagaluannginnerluni. Soorlu utoqqaanerusortagut ukua unammillerlugit peersinniartussaavagut, oqaluinnarata, issiaannarata taarsertariaqarput. Taamaaliorutta ila allanngortoqarnavianngilaq, unammillerlugit ukua arlaat namminerlu pitsaanerusorigutta sassarluta qanoq iliuuseqarnitsigut aatsaat allannguisinnaasugut, taannalu uagut pingaartipparput, taamaattumik nutaartaqarpugut aatsaat sassartussanik kommunimut, taavalu aamma inuusuttortaqarluta ataatsimik. Tassa kisianni amerlanerusinnaapput, utoqqaanerusut ukua aamma peersinneqassappata, tassami taarserneqassappata imaak, taava unammillernеqarlutik peersinneqartussaapput oqaluinnarani, angusaqartoqarsinnaanngilaq oqaluinnaraluarutta. Aqqaneq arnat tassani sulineruvoq. Partiit Sisimiuni immikkoortortaqarfeqartut sinneri qinigassanngortinniakkaminnik suli saqqummiussaqanngillat, kommunalbestyrelsimullu qinigassanngortinniartut kingusinnerpaamik februaarip 21-ani nalunaareersimasussaapput. Aprilip sisamaani qinersisoqassaaq. Nuannisarput sisorartarfinni angisuuni misiliipput tikeraakkamillu oqaluttuassartaanik paasisassarsiorlutik. GUX-imi ilinniartut Norgemut tikeraarnertik iluaqutissarsiffigilluarsimallugu oqaluttuaraat. Uanga Nancy Wistein imaattoqarpunga. Uanga Kera Petersen imaattoqarpunga. Uanga Clara Nielsen. Arnannguaq Petersen. GUX-imi ilinniartut Norgemut angalanerat januaarip 26-aniit februaarip arfernga ilanngullugu pivoq. Taamatut angalanitta siunertarivaa kalaallit qallunaat norskillu kulturikkut avitseqatigiinnissarput. 2.G-mi 3.G-milu atuartut atuarfimminni qaffasissuseq B aallaavigalugu timersorneq ingerlattarpaat, pinngortitaq aallaavigilluinnarlugu timersortarlutik ukiuuneranilu sisorarneq ingerlattarlugu. Norgemukarnialeramillu tikitassaminni suliassanik piareersaasimapput. Både i de naturfag, de har, der har de haft om højfjeldsøkologi. Tassa qaqqani portusuuni pinngortitap pissuseqatigiinnerat soorlu uumassusillit ilanngullugit sammivagut Norgemi nunattalu qaqqai imminnut assersuutissaqqissorujussuupput. Aamma sumiiffigisatta Rokanip oqaluttuassartaa sammitsiarparput. Tassa kingullermik sorsunnersuaqarmat tamaani aseruiniarluni akornusiiniartoqarsimavoq sorsunnersuup naggatissaanut sunniuteqarsimasutut oqaatigineqartartumik iligiit ajugaanerannik kinguneqartumik. Tassalu taakku pissanganartut sammisimavagut, Nikolaj oqarpoq. Aallarnisarput sioqqullugu piareersarpugut soorlu idrætsernitsinni arpaatertarluta soorlu assersuutigalugu fjeldtureeratta Alanngorsuarmut arpaaterpugut taava tamakku atorlugit aamma angalanitsinni sammisaqarpugut. Arpaaterlutalu, alpinerlutalu snowboarderusullutalu snowboarderput. Taavalu isklatringerluta, museumimut pulaarluta taassuma Norgemi illoqarfimmi najukkatta oqaluttuassartaa paasiniarlugu. Naturparkimullu pulaarluta uumasunut tunngasunik aamma oqaluttuunneqarluta. Ullormut susimanigut filmiliarisarpagut, assiliisarpugut, taavalu angerlaraangatta katiterisarluta. Atuaqatigiit Norgemiinnerminni Rokanimiipput, Oslop kitaatungaani nunap immikkoortuani Telemarkenimi, tamannalu aamma sisoraariartarfiuvoq Nansymut snowboardertartumut misigisaqarfiungaatsiarluni. Nuannarivataarpara, soorlu sisoortarfiit angivataartut maani soorlu pikkunaalliusalluni maani sisoornissaq taakani nuanningaarami. Sunik ilinniarfigaajuk taanna anginerunera? Sukkasuumik sisuneq. Taakani misilittannginnakkit soorlu boksikujuit, qanga tasaarnerit, sisuneq imaattorneruara. Snowboard uanga aatsaavik misilikkakku Norgemi. Taava qasseriarujorujussuaq orlusaqattaarlunga. Seeqqukkut silluusaqaannalerlunga. Siullermik nangiarnarpoq orlunissaq, naggataagu orlunissaq soqutaajunnaarluni. Inuit pingasuulluta aallarterlaalluta misilittaagatta. Taava anginermut aatsaavissuaq misiliilluta, ilinniartitsisoqarluta utaqqigatalluta nammineerluta qummukaratta liftikkut. Taava sunaaffa niusussaagaluarluta niunngitsoorluta sakkortunerpaarfaamukarluta. Taavalu allamik aqqutissaqarnata ammut. Sisusariaqalerluta siulleq ammukajaavara sisugatsigut. Taava tullia ima sivingavallaarujussuartut sisoraatigut peeriarlugit ingilluta ammut sisugatsigu. Tassalu majuareerluta allamik aqqutissaqarniarluta takisoorujorujussuakkut sivisukkut sisusariaqaqqaarluta uterniarutta taakunga aallartiffitsinni. Jamen, jeg synes, de klarer det rigtig godt. Isumaqarpunga ingerlalluartut, oqareernittut sisorarnermut tunngasunut misilittagaqaleriartoreersimapput piareersarlutillu. Amerlanersaasalu sangusaartarfik angisooq misilissimanngilaat ilaallu snowboardernermik misiliisimanngillat. Ilikkapallattaqaalli ilinniartunut nunani allaneersunut sanilliullugit pikkoreqaat, ilinniartuutikka tulluusimaarutigaakka, Nikolaj oqarpoq. Misigilertarpunga ilaanni ilakkaqimaarujussuarlugit sisusarlunga, apuuteriikatattarlunga suli ilakka tappikaniittut. Amerlasuulluta sisorarnermi aallussaqannginnata tamaani Sisimiuni. Taava Norgemiilluta amerlanerpaat aatsaat misilippaat taamatut alpinimik sisorarneq. Tamatta sisoorsinnaanngorluta, sisorarsinnaanngorluta ilikkagaqangaatsiarluta uterpugut. Uku niviarsissat nuannisaraluaqalutik timersornermi sammisaqartarneq tunuliaqutaralugu angalagamik sisorartarfimmi allarluinnarmi misilitatik iluaqutissarsiffigisinnaasoraat. Annertuumik uannut iluaqutaapput, allatigullu timersornikkut uannut oqilusaaqataasinnaapput. Soorlu arlaatigut aallussiniaruma timersornermik imaluunniit arlaannik ingerlatsiniaruma, iluaqutitut tigusinnaagakkit. Soorlu fjeldtureertarnigut eqqarsaatigalugit. Naammagittarsinnaanani tassuuna annertoorujussuaq aamma ilikkartarparput. Taavalu uanga eqqarsaatiginikuunngisaannagara skiferiartarnissaq assorujussuaq nuannarunartilerpara aamma. Takorloorsinnaavara skiferiarumaarlunga arlaat. Soorlu aamma uanga Klaratut takorloornikuunngisaannarlugu skiferiarluni aallarnissaq. Nuannerunartittorujussuara aallaqqareernitta kingorna. Taavalu alpinini sisorarneq. Eqqarsalerpungaluunniit aallukkusullugu nuannarigaarakku taamatut sisorarsinnaalluni. Taamatut ungasissumut angalaneq aamma takorloorsinnaanerulerlugu siunissami atuarninni imaluunniit arlaatigut periarfissaqaruma aamma misigeqqikkusulerlugu. Atorluarsinnaassavakka uanga soorlu snowboardertarlunga maani taava Norgemukarama aamma nangiartarunnaassallunga sukkasuumik ingerlanissaq. Imminut tatiginerulerneq pigilerpara taavalu alpiineq qanoq atorsinnaanera ilikkarpakka. Taavalu langrenninut pikkorinnerulerpunga. Assigiinngitsutigullu balanceqarniarnerup tungaatigut sisorarnermi ilikkagaqarlunga. Allamiutulli oqalunni aamma ilinniarfigisimavaat Norgemi Danmarkimilu GU-ni ilinniartut ilagigamikkit taakkununngalu oqaloqateqarniarneq ukununnga unammillernalaarsimavoq. Soorlu norskit oqaluutilerunitigut uagut paasisaqanngiulluta imaal akiinnartarlugu. Hæ? Suu, taava aatsaat tuluttut oqalulerpata aatsaat paasisarlugit. Norskinut paaseqatiginiarneq taanna imaat sapernalaarpoq taava kisianni naggataatigut tissinarsiinnartarluni norskisut oqaluttut paasisinnaannginnatsigit. Taava kisianni taakku tuluttut oqaluukkaatigut uagut qallunaatut oqaluukkigut aatsaat taama paaseqatigiittarpugut norskillu. Atuaqatigut amerlanerpaat tuluttut naluneraannaavittartut ajoriinnaavittarpaat sunaaffa tuluttoortuaannarniarami Norgemi. Sisorarnerinnaanngilarli nunami tikeraaragartik allatigut misigisaqarfigilluarsimanerarpaat. Susassaqartinneqartarnitsinni pisut amerlasoorujorujussuupput uagut misigisagut. Ullaakkut iterutta itigarluta nerigutta susassaqartinneqarutta angerlarutta filmeeqqanik sammisaqarutta unnukkunngorsimassaaq innapallak ullaakkut aamma suna tamaat ullut tamaat imaqartarluni. Nalukkiarluta sunaaffa aamma silami naluttarfilik boblebadelik. Taava uagutsinnut misigisaq nuannersuataarluni silami nittaattumi nalussinnaalluta. Imaavataarluta, uaa. Aatsaat vissuatak. Orpippassuit akornanni nittaattumi silami naluppugut. Pinngortitaq kusanassusaa taavalu eqqagassaqanngeqqissaartarluni. Immikkut eqqaavilersorneqartarlutik assigiinngitsut. Taava eqqaaqqusaanani tamaangaanni. Imigassamillu. Imigassamillu atuilluni qanoq illoqarfeeqqameeqqusaanatik. Uanga isumaqaraluarama nalliunnera maluginngitsuulerlugu Norgemiittussaariarattagit taava kisianni siganiginngisannik kaagiliunneqarsimallunga ullorlu taanna itsinngorluta skiskydningerluta. Taava nuannisartinneqarvataarlunga uanga. Sunaaffa erinarsorterniarsimagaat norskit qallunaat. Taava unnuk ullormut immaqa tallimat sinnerlugit erinarsorfigineqaqattaarlunga norskisut qallunaatut kalaallisullu. Atuarfimmi klassilokalemi sinittarpugut madraasilerluta. Taakaniinnerput tamaat, taakani sinittarlutalu ullaakkorsiorlutalu unnukkorsiortarpugut. Madraasimi saatsuararsuarmi kisianni nuannisangaaratta soqutaanngilarluunniit sumi sinittarnerput. Norgeliarnerminni Danmarkimut akunneriarlutik tassanngaanniit akunnerit 17-it busserlutik Norgeliarsimapput nunatsinnullu utileramik Norgemiit Danmarkimut umiarsuarsimallutik. Naluttarfili, pisiniarfili. Diskotekili tamaasa. Nuannisartorujussuuvugut aqqutaalu sivikinaartorujussuullugu taamatuuternerput. Taama ilisimasanngitigaluta umiarsuarnermi aatsaat taama nuannertigisumik misigisaqarluta. Taava kisianni uanga suli umiarsuarmut ikinnginnitsinni neriartorluta aaqqatikka qiviutillitsikkamik. Ajorsuataarlunga. Norgemiinneq angalanertaa ilanngullugit ulluni aqqaneq-marluinnarniugaluartoq GUX-ertut qularinngilaat aqqusaakkatik inuttut ineriallannartuusut. Uanga assut taanna malugivara. Assorujussuaq assigiinngitsutigut ilikkagaqarfigingaarakku-una angalanerput taamatut taama taaneqarsinnaavoq. Ilaqaratta nalornisut ilaanissaminnut sooq tassami. Misigerusukkaluarlugu kisianni allamut aallarnisartik ernumagalugu taamatuusassua. Taava tamakku angulareernitsinni piumalersut nammineq angalasinnaanngortut aamma takuagut. Nangiatoorujorujussuugaluarama. Norgemeereernerma kingorna nangiartarnera annikinneerarsuanngoqqavoq. Assigiinngitsutigut aamma ineriartuutigivara. Ja, jeg synes, det er gået fantastisk over al forventning. Vi kan takke vores værtsland. Naatsorsuutigisarput qaangerlugu ingerlalluarpugut, Norgemiut tikeraartitsisugut qutsavigisariaqarpagut tikilluaqqulluarmatigut, sammisassarpassuatsinnimmi piareersaasimavaatigut, affailuunniit naammassinnaagaluarput. Ulluni taakkunani misigisarpassuagut amerlangaarmata maani misigisimassagaluarutsigit ukiut arlallit ingerlaneranniussagaluarpoq. Taamaammat nutaanik pissanganartunik misigisaqarfiuvoq, Nikolaj Nielsen oqarpoq. Så der har været en masse nye spændende indtryk. Qujanaq oqaluttuartilaarsinaagassi. Taakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani takuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.